Coś Ci dolega? Otwórz aplikację Eden i odkryj dziką aptekę. Wpisz swoje objawy, a znajdziesz roślinne mieszanki na poprawę kondycji organizmu, takie jak pokrzywa na wzmocnienie, czy rumianek na zapalenia skóry. Natura ma receptę. Wystarczy jeden klik, by dowiedzieć się, jak przygotować naturalną pomocną miksturę z roślin rosnących tuż obok Ciebie. Edukuj się z darmową apką Eden o działaniu lokalnych dóbr natury.